Magrosaryu tana pu. Hello. Magrosaryu tana pu. Indung alang musing keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya, bansa ming beitan. At ding sablang bansa, dian mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ring mete at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Pamigunam karing misterios ning ligaya. Ing mumunang misteryo ning ligaya, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo ning ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo ning ligaya, ing pangauli na banua ning Virgen Maria, kaladua ampon katawan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Virgen Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indu ning pakalulu, bie mu ampon yumu mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ika ing ausan mi, ikaming pepalakuan a anak nang Eva. Ika ing pangisnawanan ming malalam, daralung ke mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, o patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung pamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga nang masampat ning atyan mu. O malugod, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran na bang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na, kamatayan at pangasubling mebie, pekiabutan nang mipagkalam kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu uli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria. Atuldan mi ing kalamnan da, layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na mu ring Jesucristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta pu. Oratio Imperata, itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mipnung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Kaniting banal a misa, yabe tala pu kareng kekatang panalangin ing kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul. Lalung-lalu na i Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Rodolfo de Macali, Gloria Matic, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Año Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Mr. and Mrs. Renato David, Mr. and Mrs. Carlos David, Amelia Cunanan, Remigio Soto and family, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Maria Noreen Mendoza, Eduardo and Frida Gomez, Aguinaldo and Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Elizer and Jocelyn Dungca, Mrs. Virginia Luge, Emerita Matic, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Ericoniel Rivera, Mr. and Mrs. Eric Rivera, Mr. and Mrs. Noel Dimabuyu, Ejerson Agkawili, Tay Esteban, Yahweh David. Antimurin, ing kapasalamatan ning kekatang kura paroko, Reverendo Padre Aymard Ocampo. A kaniting aldo, pagmasusyan ning mitmung tula at saya ing kayang ka-25 banuang anibersaryu ning kayang pangapari. Special intention nang Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Maria Manalo, Romalyn and Razel Gomez, Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Miss Ria Cruz, Nida Silvano, Nestor and Delita Basilio, Alicia Samia, Jaime and Angelita Gopez, Rene, Ryan and Catherine Ann Nuki, Carl Jason and Charmaine Gopez, Aster and Remy Dizon, Melanie Malig, Ronald Levy and Clarice Tolentino, Jasmine Cunanan. Birthday blessings para kari Estelito Rivera, Richard Louis Sarmiento, Atara Therese Rivera, Aldrey Louis Pineda, Lalay Nagkawili, Anaya Jerix Punsalan, Mark Dizon, Lily Evaristo. Para king quick recovery nang Francisca Lampa, Leslie Pineda at Susan Pamintuan. Complete healing nang Angela Mangiliman. Para king kaladua nang Monica, king kayang death anniversary, Jesus, Emiliano, Leonida. King alang anggang kapaynawan da ring kaladua da ri Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Leonila, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Junior, Leonor, Noli Senior, Edwin, Arturo, Raimundo, Lourdes, Romeo, Tatang Mau, Marian, Victoria, Alvin, Francisco, Adelaida, Emiliano, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Nicolasa, Moises, Nancy, Pedro, Marilyn, Clarinda, Gorgonia, Mark Paul, Michael, Domingo, Maria, Alfredo, Esteban, Maria, Lucrecia, Wilfredo, Juanita, Segundina, at Javier. Atyu tana pu king katlung Domingo na ning Adviento. Anting metung a pamilya, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, makatipun tamu ban pagmasusyan iting Banal a Eukaristia, kaniting katlu nang Domingo ning panaun ning Adviento, ausan taya pung Gaudete Sunday. Yapin ing mitmung tula, saya, galak, ing pamanenaya king panyatang na ning Ginu. Abayan yu ku naman pu king tula at saya, king pamipasalamat king Apung Ginu, king regalung atmu king karagul, yapin ing pangapari. 25 nang banua ing milabas. E yu ku palakpakan. Salamat pu. At kaniting misa, aduan ta king Ginu king sana akit tamu ing degula na ning keyang lugud at pakamal king tau, anyang ipagkalub ne ing sarili nang Anak, king kekatang kaligtasan. Nya mitmung tula at saya tayang pagmasusyan iting Banal a Eukaristia at kaba na ning bie tamu. Batangan pung maging karapat-dapat, sisyan tala pa, panyawad talang kapatawaran, pagkalungkutan tala ding sabla tang agawang pamikasala. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Pakaluluan mu kami, e ra kaliguran antimo ing karampatan, Kristo, pakaluluan mu kami. E mi lalingapan, kapatad ming mangailangan, Ginu, pakaluluan mu kami. E mi laginami, matampa ing kekang lelangan. Manalangin tamu. O Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, a parating tapat karing kekang pangaku at kapilanman malapit king kekang Iglesia, ing yatu magsaya ya, kabang panayan na king kapanaligan ing panyatang ning Talapagligtas at mau yang lalawe makapauna king pamagbalik na king kawakasan ning panaun. Isadya mu ring pusu mi at ipawi ing lungkut a mamantala king kapanayan mi't tula a ipagkalub ning keyang presensya, uling Ginu ya mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Sofonias. Kulisak ka king tula, o anak nang babai ning Sion. Israel, kulisak kang masikan. Magsaya ka't tumula king pusu mung kabilugan, o anak nang babai ning Jerusalem. Ing Ginu, inalilan na no ing atul a misaldak keka, tinabi na no ring kasalang mu. Ing Ginu, ing Ari ning Israel, atyu busal yu, Ala nang dewakan a sukat mu mo sang pitakutan. Potang miras na ing aldo ita, miras ing anti kanining amanu king Jerusalem. Sion, e ka tatakut, ding takde mu e mu no babalag, e mu no paburen mangalambut. Ing Ginung kekang Dios atyu busal mu, metung yang mayupayang talapagligtas. Magsaya ya't tumula keka, king keyang lugud ibayu na ing bie mu. Terak yang kukulisak mipnung tula king uli mu, antimo ning aldo fiesta. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Kulisak ko king tula at saya, uling busal yu atyu ing marangal at banal nang Dios ning Israel. Kulisak ko king tula at saya, uling busal yu atyu ing marangal at banal nang Dios ning Israel. Ing Dios yang talapagligtas ku, ya ing kakung panaligan at ala na kung pitakutan pa. Dirinan na kung upaya at sikanan, ya ing kakung kaligtasan. Nung makananung makaibie tula ing danum king mau, makanyan lang tumula ring memalen ning Dios, potang liligtas na la. Kulisak ko king tula at saya, uling busal yu atyu ing marangal at banal nang Dios ning Israel. King aldo iti kekang idalit, pasalamat kayu king Ginu, maus kayu king keyang lagyu, ibalita yu karing sablang bansa ing depat na, ipamalita yu ban miparangalan yang lagyu na. Kulisak ko king tula at saya, uling busal yu atyu ing marangal at banal nang Dios ning Israel. Dalit kayu king Ginu, uli ning mayap a dapat na. Pabustan yung iting balita miras karing sablang bansa. Pabustan ya ing balang metung king Sion kulisak at dalit. Uling marangal ya ing banal nang Dios ning Israel, at manuknangan ya busal ding keyang memalen. Kulisak ko king tula at saya, uling busal yu atyu ing marangal at banal nang Dios ning Israel. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipos. Tumula ko sanang parati king pamibiebie yung makayagum king Ginu, at iyulit kung sabian, tumula kayu. Pakitanan yu lang mayap a lub ding sabla, malapit neng datang ing Ginu. E kayu paibalisa lub, nune king sabla yung pamanalangin, aduan yu king Dios ing kekayung kailangan. At king pamanyawad yu, e yu kakalingwan pasalamat keya. At ing kapayapan a talagpus king abut ning isipan ning tau, pagkalub na sa kekayu ning Dios. Ing kapayapan a yan, ya ing papanatili king pangayagum yu pusu at kaisipan kang Kristo Jesus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad tamu pu. Bisindian ya pu ngeni ing katlung kandila ning Adbiento. Panalangin para king katlu nang Domingo ning Korona ning Adviento. Manalangin tamu. O Ibpa, king katas na ning pamaglakbe mi king Adviento, sisindian mi lang pasibayu ring kandila ning kapanayan at kapayapan. At ngeni, sasalangyan mi ne man ing kandila ning tula. Ipagkalam me kekami itang tula a manibatan kambe ning kapanayan, king panyatang ning Talapangabus. Tula, arapan ning pangapata. Tula, arapan ning lungkut. Tula, arapan ning keyalan kasiguraduan, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Nung makanyan, nanu ing sukat ming daptan? Ngarang kinutang ding tau kang Juan. Nganang mekibat, ninuman ing makiaduang kamiblas a imalan, sukat neng idake ing metung ketang ala. At ing ninumang ating pamangan, sukat na lang dakayanan ding aliwa. Linapit la keya ring mapilan a talapanyingil buis, ban pabinyag at kitnan de, Maestro, nanu ing daptan mi? Pekibat na karela, E ko sisingil sobra king sukat yung singilan. Kitnan da naman ding mapilan a sundalos, ngara, Ikami naman, nanu ing kekeng sukat daptan? Pekibat na karela, E kayu kakuang kualta kaninuman, king kapamilatan ning puwersa o king ul na ning pamatakut. Managyu na kayu king sweldung tatanggapan yu. Ing kapanayan ding tau migmulang meragul, at pigmulalan de i Juan. Inisip da king ya na siguru ing Kristo. Inya nganang Juan karela ngan, Aku bibinyagan da kayu king danum, dapot ing metung a maygit upaya kesa kanaku, datang ya. E ku man karapat-dapat agyang kalagmu karing tali nang sandalyas. Binyagan na kayu king Banal a Espiritu ampon king api. Daralan ne ing keyang sabungke, bana nang daran, at ikawa ne ing trigu king sepu, at tipunan ne ing trigu king bangan, at dulukan na ing sepu king aping e matatda kapilan man. King miyayaliwang paralan, agyagan na lang Juan ding tau, kabang panaral ne karela ing mayap a balita. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun pu. Anti na pu ning abanggit ku nandin anyang magmula ya ing misa, atsu tana pin king katlu nang Domingo ning Adviento, yapin pu ing Gaudete Sunday, at ini pu, ikit ye king kekatamung Advent wreath, sinindi ta ne ing katlung kandila. Pansinan ye pu, aliwa ya kolor. Nanu ya pu kolor? Aliwa-aliwa ko pa mu sabian. Pink ya pu dapat yan. Mipatapang ya siguru ne pu. Ay, ing pink, kule yang rosas. Yapin pu kanu ing simbolu na ning tula at saya. Sayang pu e. Silver anniversary ku ngeni, nya isinulut ku ining silver a kasulya. Pero nung sinimba ko pu nandin, aro, akit ya ing paring mataba. Ane la rin. Maka-pink ya, ne pu. Pati pu face mask. Ngeni face mask ne ing mitagan a pink. Uli na pin pu ning Gaudete Sunday. Tula at saya. Ot atin pung Gaudete Sunday, obat ating tula at saya na ning pamanenaya. Kasi pin, ing Dios, kinimut ne na naman. E na sukat isipan ning tau. E na sukat abitasa na ing Dios, ligtas ne ing tau king atmu king kasakit a pamamaralan. Malyari na ne mang iligtas one click mu e. Pero pinili na itang mas apasyag na ing lugud na ning Dios. Anya nang gewa na, ing Dios mismu tipa ya keti king yatu. Ing Dios mismu makisaut ya kekatamu. Ing Dios mismu mikatawan yang tau. That is unthinkable. E me maibug panwalan, makapagmulala at makalula ing lugud na ning Dios. Biru mung Dios ya potang kai, mipaku yang anti kanita, bang kanita ikabus ne ing yatu, e ka tumula kanyan, e ka magsaya kanyan. O yan pu ing Gaudete Sunday. Anya, mamirapal tamu, mas tula tang matula uling ing Dios, pagkalub na ing maragul nang lugud kapamilatan ning keyang Anak a mikatawan tau. Makapagmulala, makalula. Makanyan kaya naman pu kasi ngakakit ing kanakung pangapari, makapagmulala, makalula. Priesthood for me is larger than life. It's so big na balamu mu, ot miras ya kanaku. Believe it or not, my dear friends, daratang pa keng aldo na neng kai potang kagising ku neng abak, kutnan ke ing sarili ku, paring mataba, ot pari ka ne. Makananu ka mekapagpari? Anggang ngeni pu, e ke pa agyung pakibatan. Pero metung ya ing pakibat. Nung makananung pakibatan yu la pu potang alalampasan yu la deng mangaragul a hamun king bie yu. Na ing pakibat tamu, king lugud ning Apung Ginu. Bakit? Danta pu, midinan kong ditak a background, ne pu. Anak ku pa mu pu, anyang mag-test ku keng seminaryo, ala pung makibalu kekami. Balu ra pu reng kapatad ku yan. E ku pu sinabi agyang metung mu man karela. Abalu da namu pu anyang tanggapan deng sulat that Eymard Ocampo passed the written exam at the Mother of Good Counsel Seminary. Tinggap ne pung ma ku. Katanggap nang ma ku, nanu? Magpari ya? O, ita pu ing reaksyon ne pu. Bakit? Aintindian ye pu i ma ku potang ikwentu ku kekayu. Lima la pu reng koya ku, metung ya ing wali ku. Magumpisa lang mamagaral deng koya, at king pamagaral da, king buung elementary ra, consistent la ngan pu reng koya ku pagmaragul ku la. Section A la. Anyang ing paring mataba, ngana na pung section D ya, ngana nang section E ya, pekamatas ku ne pu ing section B. Miras ke pung high school. Again, consistent no naman pu reng kapatad ku. Section 1. Anyang mag-high school ne pu ing paring mataba, Section 10. Section 10, ne pu. After first year, muli ku kekami, kayari na pu ning eskwela, sabi ku kang ma ku, "Ma, ma, mitas ku section," ngaku. "Ay, ito," ngana, "section 1 na ka." "Ali," ngaku, "section 7." 7 ya pa mu rin, ne pu. E pa mu rin pu minasensu. Mi-graduate ku section 9 hanggang third year section 9, mi-graduate ku section 9. That's why, aintindian ke pu i ma ku, nyang sabian nang, "Rugo, ot ya pang magpari? Ot aliwa na i makanyan, biasa ya, i attorney. Ot aliwa na i attorney, biasa ya. Ot aliwa na i Jun, maganaka ya. Ot aliwa na i Esel, masipag ya," ne pu. "Aliwa na i Eugene, maabilidad ya." Diyos ko, ren ngan pu deng sasabian da. "Ot yan," ngara. "Ot yaku kanu, Ginu ku." Anya pung panaun a ita, deng pung kasing edad ku balu reni. Atin pa pung NCEE. Balu ye pa pu ita? Balu me ita. Ah, balu re pala. NCEE. Deng pung kapatad ku, me mag-NCEE la, minuna la kanak, siyempre. Atin na pung 97, atin na pung 92, atin na pung 96, atin na pung 98. Aku na kanyan. Palage nang ikwa ku. Kaganaka yu naman. Line of eight la pa rin bibie yu. Ing ikwa ning paring mataba, 73. Ginu ku. Anyang akwa ne pung tatang ku, ngana sinabi, "Makananu yang magpari ing anak a iti?" ngana. Diyos ku, makananu nang asadsad. I tatang ku pu kasi, mekapilan yang bulan seminaryu. Anya balu na pu ing karin, nya erapan na ku, ngana, "May, siguradu ka? Seryoso ka? Balu mung ing pamagpari karen yang biasa." Ay, rugo ne. Penganyan na kung tatang ku ne. Pero, tutu, talaga namang karen yang biasa. True enough, miras ku pu seminaryu. Anyang karas ku pu seminaryu, oy, nina, first day of class, migpakilala ke pu king balang metung. Den pung minunang migpakilalang adua, yari no pu, graduate na la pu king college. Ing metung pu, batya naman keti, kilala ya siguru i Father Francis Dizon, our Vicar General, graduate ning Commerce king UA, University of the Assumption. Makanyan mu rin i Father Mon Makasiug, ing parish priest na pu ning Santo Domingo, Mexico ngeni. Graduate ne namang college king Angeles University Foundation. Deni pu kanyang kayayagnan ku, magpakilala la. Muna ya pung magpakilala, inya o, ita pung maksalamin karen. Inya, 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 inya pu, yan, yan. Muna yang magpakilala. Ngana pu, "I am Paul Velasco," ngana, "who graduated at the University of Santo Tomas." Ah, kaklase ke ing taga-UST, daramdaman ke ya dati yan, e ke man balu nung nukarin ya ing UST, ne pu. Pinandit, atin pung talakad, medyu melakwan ya pung 1 year kekami, napun ya mig-anniversary, 24 ya, ing parish priest ning Dila-Dila, Father Sotero Yutuk. Talakad ya. "I am Sotero Yutuk," ngana. "From Holy Rosary Academy, Lubao, salutatorian." Salutatorian ya pu kanu ne. Paitauli ya waring mayabang a ini. Ini o, ini. Inya. E pu paitauli. Talakad ya pu yan. Kakakit yang makanyan. Katalakad na ngana, "I am Stephen Susi, a classmate of Sotero Yutuk," ngana, "from Holy Rosary, Lubao. First honorable mention." Yabang na ne pu. E ka pu mangapa, yaku na kanyan. Yaku na rugu ne pu. Talakad ku, "I am Amar Docampo from Holy Angel University." Eh? Lukluk na ka. Bakit? Ala na ka mang pagmaragul e. Ila ngan pu, atin lang pagmaragul. Angga pu inyang tapin, lungub na ke king seminaryu. At king pamag-aral karin, After a year, uy, tana, pepayaus na naku pu ning Dean, i Father Vic Nicdao, nganang sasabi kaku, "May, agyu mu talaga. Pwede ka talaga," ngana. Ala ka pa man kanyan, ala pa mang kwenta reng subjects mu. Diyos ko, pasang-awa la ngan, ngana. Makananu kang malyari, ngana. Nya pin pu sabi na kanaku, "Subukan ku pu," ngaku. "O sige," ngana, "dinan da ka pang pabanua. Kaybat ning pabanua," ngana, "mikit katang pasibayu." It was during that year, opo pa pu itang maninayang college director, i Father Elmer Dizon, a kakatakutan ku, mangalgal ku, potang akakit ku na la, itang year a ita, leko no pung Apu Setu. Dela no pu king Belgium. Dela no Louvain. Ing buri nang sabian, melinis ya ing dalan. Milako la rin. Milako la pu ring medyu malakit keng pamagpari ku, ne pu. Anggang nya ngayari ke pu ing college. After college pu, maging kaklase mi na i Father Ray. Ay, e pu kanyan-kanyanan yan. Master ya pung Clinical Pastoral Education. Ginu ko, ne pu. Kaklase ku ne naman, metung ne naman dagdag keng insecurity ku, ne pu. Kaluguran kung kapatad, o yan ing meging karanasan ku keng pamagpari. Until finally, in 1996, I was ordained as a priest. Anyang miordinan ku, sabi ku keng sarili ku, "Diyos ko, what did I do to deserve this?" Nothing. It is purely grace. Grace is something that is given to you which you do not even deserve. Binye re keka ing metung a bage, e man karapat-dapat keka. Ing pangapari, ngaku na pin pu kekayu, makalula ya. Ing pangapari, makapagmulala ya. Tang kay miyabie ya kanaku. Kaluguran kung kapatad, talagang maragul a maragul a milagru. Anya pin naman pu, ngening kasalukuyan, mengari mu pung ing kanakung bie, ya pin itang nung tinanggap kang maragul a kalam, nung tinanggap kang makapagmulalang regalu, nung tinanggap kang makalulang binye na ning Dios keka, there is no other response to it but thanksgiving. Pasalamat ka. Pasalamat ka ketang maragul a grasyang pigkalub na keka ning Dios. Anya pin pu makatipun tamu ngening kagatpanapunan, ngening kabengian. Uling this celebration of my silver anniversary is not all about the paring mataba. It's all about Him who made everything possible for me. Ya pin pu ing pangapari. Kaluguran kung kapatad, ngaku pin kekayu, potang ing Dios yang mikinimut keka, ipagkalub na pati itang bage imposible. Anya pin pu nung lawen taya ining ebanghelyu, i San Juan makanyan ya naman sasabian, ika na galang ing Kristo, ika ing sentru e, ika na galang ing talapagligtas. Pero pekibat nang Juan, "It's not about me. It's about Him who is to come. I am just preparing the way for Him." Aliwa ya kung bida, ing tuki kanaku, ing kaybat ku, yang bida keni. Mengari mu ining celebration tamu ngeni, sasabian ku naman kekayu, it's not me. It's all about Him, ing Apung Ginu, yang sentru keti. Anya pin pu, nung tinggap mi ning makapagmulala, ngaku pin, at maragul at makalulang grasya ngeni, ala kang aliwang pakibat nung e salamat. At ing taung biasang pasalamat, tang tune pasalamat, ya pin ing taung masaya, ya pin ing taung matula keng bie na. Atin na ko pung ikit pasalamat ya, buisi ya. "Salamat!" ngana keka. Tutu yang salamat ita. O kaya, pasalamat ya, mua ya. "Salamat!" ngana keka. Ala pu. A pure thanksgiving is always a sincere gladness and joy coming from the heart. Anya pin pu, o ini ing papasyag ku keng bie ku. Panikwanan ku pu that I will always have a happy disposition in my ministry, in my priesthood. Siguru pu king atlu tanang banuang miyabe-yabe, ikit yu naman ini, na ing bie ning paring mataba, masaya mu. Matula mu, ne pu. Pati naman siguru keng pamaghumilya, pati naman keng pamakiabe, neng kai, sabian kung pane kekayu, nung maka-stress ne yan, nung problema ne yan, ay, ne makaing sisikasuan, tutua ta na rugu, masaya na mu. So this is my disposition now for the past 25 years. During our day of prayer, I asked myself, what is in store for me after 25 years? Nanu kaya ing asahan ku, ne pu? Kaluguran kung kapatad, ali ya pala makanta ing kutang e. Ing kutang, ngaku pin pu kareng kaklase ku, what more could I give? What more could I offer? Nanu pang agyu kung idaun? Mengari kareng kutang kang Juan, nanung gawan mi, ngara reng talapanyingil buis. Mumuna, ngara reng tau, nang sinabi na, nung atin kang kadwa piblas, bie mi itang kadwa karing aliwa. Nung atin kang pamangan, idake me, ngana. That is the first thing that I have to do, to share my life with you, to share my life with Christ in the ministry of the priesthood. Kailangan keng idake ing sarili kung mitmung saya, mitmung tula, ne pu. Nanu ing daptan ku, ngara pu reng talapanyingil buis, e kasi singil ketang migit. Anti na mung sasabian ning Apung Ginu, mabiasa kang makontentu nung nanu ing atyu ken. Ken ka mu. Nanu ing daptan ku, ngara pu reng sundalos, makontentu ka keng sweldu mu, e ka mamatakut, e mu la pamatakutan ding aliwa. Ita pung entitlements in the priesthood, the privileges of being a priest, neng kai pu, malagwang munta keng buntuk yan. Malagwang miras king kekang ego, ngana pin Apung Dong. Pero paburen mu la reta. Ilele mu la reta. Because you have to live a very simple life for the people. O yan pu ing panalangin aduan ku kekayu ngeni. I would like to see Jesus always as the laughing Christ. Ikit yu ne pu ita itang frame nang Jesus sa laughing Christ. Ikit mu ne ita. Atin ku pu ketang office tamu pu, ta pung buri yeng akit, silipan ye pu karin, maili ye i Jesus ne pu. Bakit? Because I would like to see myself and my priesthood also as a joyful priest. Masayang pari, a masayang susuyu king balayan na ning Apung Ginu. And whenever I pray, I would always have that in mind. Atyu ya keng isip ku, i Jesus a maili. Neng kai pu, okay naman e. Potang marap ku kaya sabian ku, "Lord, ikwatan mu naman," ngaku. Balamu ing Apung Ginu sabian na kanaku, laughing with me, "Job well done," ngana. Pero neng kai pu aminan ku kekayu, daratang ketang puntung misasakab ku naman. Daratang pu ketang puntung magkulang ku naman. Daratang pu ketang puntung magkamali ku mu naman. Pero potang arapan king laughing Christ, He is still laughing and telling me, "May, okay mu yan. Pero bumawi ka ne. Okay mu yan, pero masamasnan mu keng tutuki ne. Okay mu yan, pero masibie me ing buung pangapari mu kareng aliwa." That is my image of Jesus, who is always laughing before me. Kaluguran kung kapatad, anggang ngening puntung a ini, karakal da ring makalula a kapalyarian king bie ku anting pari. Makapagawa kang aduang pisamban at umpisan mu la from the scratch. Makapagawa kang eskwela at buklat mu la from the scratch. Sabian yu, kagaling ning paring mataba, ay, aku pu balu ita. Ala ku pung kebaluan karin, ne pu. Neng kaya ku man mangapamulala ku makananung malilyari ini. Balu ku, e ku agyu. Balu ku pu, aliwa ya ku ing kinimut karin. That is why this celebration of the silver anniversary of mine is not all about the paring mataba. It's all about Him. Anya pin pu ining Gaudete Sunday a ini, kabang pagmasusyan tayang mitmung tula at saya ing katlu na Domingo ning Adviento, uli na ning makapagmulalang kaligtasan pagkalub ning Dios kekatamu, na ing Dios, mikatawan yang tau, makisanmetung ya kekatamu, makibusal ya kekatamu, that is the joy. O ita pu'y tula at saya ning balang metung kekatamu, lakwan pamagwas na kanaku bilang pari. Bang kanita, ay pagkalub ke, at ay dake ke, ay daun ke pa ing bie ku kekayu. Mitmung tula, mitmung saya. What did I do to deserve Good Shepherd Parish, Bulaon? I don't know, but I am here now. Atyu ku pu keni, atin yang buring pagawa kekatamu ing Apung Ginu. Dakal pang makapagmulala at makalulang bage a malyari tang dasnan nung pane tang matula at masayang susuyu king Dios a mapamatula. Amen. Ipasyag taya pu ngeni king dalit ing kasalpantayanan. Nung tutu mung dimut ing tula, busal tamu. Mekad uling e sapat ing kekatang panga-Kristianu, manalangin tamu king Dios ning tula, ba tamung parating mibie-bie king keyang kayapan at tula, at ngamu tamu ngan manalangin, Ginu, ika ing sabla ming tula. Ginu, ika ing sabla ming tula. Para king Santa Iglesia, ban parati neng ipahayag ing ebanghelyu, anti ing masaya nang balita ning maragul a tula. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ika ing sabla ming tula. Para king marimla nang yatu ning pamangasiwa at pamangawa, ban pasibayu nong dinan pansin ding tau, at abalik ing diwa ning tula at saya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ika ing sabla ming tula. Para karing kalulu at daralan kasakitan, ban apagkalub ta karela, e mu ing karelang kailangan, nune ayatad ta karela ing pali ning kekatang lugud, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ika ing sabla ming tula. Para karing anggang Kristiano, ban mabiasa tamung manatiling payapa, busal ding kapagsubukan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ika ing sabla ming tula. At para kekatang ngan, ban mikadiwa tamu king pamagsisti a makagawang pikalyan karing kekatang sarili, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ika ing sabla ming tula. Para king pastul ning kekatamung parokya, i Padre Aymard, ban ing sigasig at katapatan na king tingwanan nang kayausan at kasuyuan king Dios, mandatila at lumablab pa. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ika ing sabla ming tula. Ban ing kekatamung kura paroko, akit na ing tula ampon saya king pamaglingap na karing taung mipagkatiwala kaya, ngening pagmasusyan ne ing ika-25 anibersaryu ning keyang pangapari, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ika ing sabla ming tula. Ban kalupa ning pilak, magningning mu naman ing kabanalan at kayapan king bie pari nang Padre Aymard, at magparati ing grasya keya, ban munye sikanan karing miyayaliwang kapagsubukan king keyang kasuyuan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ika ing sabla ming tula. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, at iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, ika ing sabla ming tula. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ginu mi, pigdala mu keng katimawan, kapamilatan nang Jesus a Anak mu, mibie-bie ke sana karing gamat mu, anting metung a malayang balayan, at anting kawan ning maragul a tula, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Ginu, mananu na sanang iting ain a yayampang mi king kasalpantayanan at lugud, maging metung yang alang patlud a sakripisyu king kekang dangalan, at tune ming Eukaristia at kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan ne itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekaming dalan painturu king kaligtasan. Ngeni, panayan mi itang aldo, potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu kambe ning keyang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan dadalit. King kakatas-katasan, nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape. At kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, di Florentino at Pasiano, ding kekaming obispo, ding sablang pari, at ding sablang anak mung susuyu at magmasabal king banal mung Iglesia. Ganakan me ing anak mung i Noli at Leonor, a inuaus mung meko na keti king yatu, anti king binyag mete la kambe nang Kristo, mirayan la naman sana king keyang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang subling mie, at ding sablang mengayangu na bie. Tanggapan mu ngan sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen, Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Anting metung a familia, anak na ning malugud at mapamakalulung Ibpa, mitmung tula at saya maus ta pu keya. ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. At ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata ngan sana at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Kekayu pung kapatad mi, atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit, e ra katanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Panalangin kang San Jose, siklaud tamu pu. Itangan, Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria binili ne ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ning pakalulu, ipagkalub na sana kekami niting Eukaristia ing kekang dibinung kasaupan. Ikabus na kami karing kekeng kasalanan at isadya para king aldo nang kebaitan ning kekaming Talapagligtas a Ginu, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu saglit. Mayap a bengi pu karing sabla. Ngeni pu ipresenta ke kekayu ing Statement of Income and Expenses for the period ending November 30, 2021. Income derived from mass collections, 77,706 pesos. Mass intentions, 28,650 pesos. Baptism, 56,050 pesos. Canonical documents, 4,200 pesos. Office donations, 6,428 pesos. Online donations, 6,005 pesos. Gross income for the month of November 2021 is 179,039 pesos. Operation and parish rectory related expenses. Operational expenses, salaries of personnel, 35,000. Stipends, 15,000. Fuel and transportation, 5,000. Communication allowance, 3,000. Subtotal, 58,000 pesos. Parish rectory related expenses, meals and subsistence, 34,600.